áttum í framleiðslu ferlinum að hafa góðan skjá og góðar skjástillingar. Þessi skjár sem ég með hér að mörguleiti afskaplega góður. Þessi skjáir frá Apple, þessi makkaskjáir hafa orðið æ betri. Ég hefði ekki sagt þetta líklega fyrir næri 10 árum síðan, en þeir hafa tekið miklum framförum. Helsta sem ég finna þessum skjám í dag er kannski þessi glerplata sem er yfir þessum nýjustu. Maður bæði er með mikla speiklun frá því sem er á bakvið mann og svo jafnvel sjálfan sig í mynd allt og mikið. En það sem við verðum að huga að í varðandi skjástillingar er í fyrsta lagi að við erum að kaupa skjá sem er almennt notaður í skrifstofuvinnslu, skulum við segja. Þannig að hann er öllu jafna allt og bláleitur. Við viljum stilla hann þannig að hann verði sem líkastur pappírnum sem við ætlum að fara að prenta á. Og hér er ég með hvít örk sem er svona nálægt 6.000-6.500 kelvingráðum. Ef við erum að búa til skjástillingu sem svansvarar pappírnum, ef við værum að huga dagblaðaprentun, þá lækku við kelvingráðurnar og förum niður í 4.500-5.000 kelvingráður. Og svo eru þeir öllu jafna allt og bjartir þessi skjáir. Þannig að þetta munum við taka á. En við verum einnig að huga dáldið að vinnu umhverfinu. Ég sé of mikið af því að fólk er að vinna í umhverfi þar sem að er mjög erfitt að vinna grafíska vinnslu. Eins og með stóra glugga allt um kring þar sem að sólaljósi gætir of mikið. Þannig að hugið að því. En nú skulum við huga að stilla þennan skjá og athuga hvernig okkur gengur að koma honum í þessa grunnstillingu. Hérna sjáum við að við getum stillt hvítapunktin í honum og það er boðið upp á 50, D55 og skulum stilla hann á D65. Þannig að hann líkist álítið pappísörkinni sem ég talaði um og svo getum við valið birtustigi líka. Ef við værum að vinna á dagblaði þá myndum við kannski fara niður í 80 til 100 í birtustigi en við ætlum að stilla hann á 120 þannig að þá samsvarar hann mjög svona hefðbundin arkarprentum. Hérna þurfum við að kalibrera mælinn. Og innan tíðar gefur forritið okkur upp að mælirinn hafi kalibrerast og þá getum við byrjað að mæla. Hérna er það og þá festum við mælinn hér á skjáinn, einhver stærri miðbygg og byrjum mælingarferilinn. Hérna fer forritið í gegnum töluvert marga bæði grávægisfleti og litafleti. Þetta tekur smá stund þannig að því loknu vistu við niður þennan skjáprófíl og við getum verið nokkuð viss á því að næst er að við hérna þurfum að ræsa til dæmis Photoshop forritið, þá nær Photoshopin í þetta inn í systemöppuna. Hérna gefur forritið okkur upp að við erum að sækjast eftir 120 í birtustigi en hann er 167 þannig að við þurfum aðeins að lækka birtustigið þannig að hann sé að gefa okkur sem næst útkominni í prentverkinu. Nú er hann aðeins byrjaður að lækka hjá mér, ég er að byrja að lækka hérna handvirt á lyklaborðinu því þurfum að passa ykkur á því að reka ykkur ekki svo óvart í þessa takka á lyklaborðinu. Það er ýmist hvernig þetta er gert en hér er þetta sem bóðið upp á þennan valkost á lyklaborði. Þessi skjár virðist ekki bara að gefa mér möguleika á að minka meira. Ég er komin niður í lægstu stillingu á honum. Þannig að hérna
hann fer ekki neðar en 157 í birtustigi. Þessi stjári er sem sagt aðeins og bjartur eins og þið sjáuði að hérna viðmiðunagildi var 120 í birtu en ég fæ hann ekki neðar en 157. Og þá förum við að mæla hvítapunktin í stjánum og þá fer hann gegnum enn fleiri fleti og aðalega litafleti. Forriti gefur mér upp að það séu cirka 5 mínútur sem að þetta taki, þannig að við kannski klippum saman myndbandið eitthvað, þannig að þið séu ekki að bíða svona lengi eftir því. Hér eru við umtapil að verða komin í gegnum alla litapaljettunnar. Nú er innanvinn 1 mínúta eftir, þannig að nú er þessu umtapil að ljúka þessari stillingu, en þá eigum við eftir að skoða hvernig mælunum tókst til og okkur að fá þessi gildi sem að við vorum að sækjast eftir. En við vorum sem sækjast eftir 6500 kelvingráðum til þess að líkja nógu vel eftir hvítri pappírsörk sem að er svona mest verið að prenta á hér á landi, svona húðaðan hvítan pappír eða óhúðaðan þess vegna, hvítleikin er hinn sami eða áþekkur. En eins og ég sagði, ef þið eruð að vinna fyrir dagblöð, þá viljið þið eflaust hafa stjáin gulleitari og þá myndi ég ráleggja ykkur svona 4500 til 5000 kelvingráður og hafa birtust í lægri en 120. Hér eru við sem sagt komin með þetta og samkvæmt þessum upplýsingum hefur þetta heppnast vel. Þannig að nú hérna vistum við þennan prófíl og við skulum gefa honum dagsetningu dagsins í dag. Í staðan fyrir að láta hann heita iMac, þá gefum honum hérna bara monitor ykkur dagsetning. Sjöndi í jan 2014 og create and save og þá getum við séð hérna á skjánum fyrir og eftir. Svona var myndin áður sjáði og skjárin og svona er hún eftir. En hann ætti í raun að vera aðeins dimmari skjárin því að eins og ég sagði ykkur þá kom ég honum ekki alveg niður í 120 í birtustigi, en þið sjáum að hann hefur samt orðið mun réttari fyrir prentvinnslu en eins og hann var. Hérna er eftir, hér er fyrir, sjáum við. Ég ætla að athuga hér á einum stað hvort að ég get farið inn í System Preferences, hérna er það, og inn í Display. Nei, það er, ég var að líta eftir þessu. Birtustigið er hérna alveg í botni eins og þið sjáuð. Þannig að ég get ekki gert þetta hérna megin frekar en á lyklaborðinu. Nú þarf sá sem að vinnur á þessari tölvu bara passa sig á því að reka sig ekki á takkana á lyklaborðinu til þess að þá myndi skjárin verða bjartari. En svona er hann eins góður og við getum haft hann hér.